Merci à tout le monde qui sont abonnés. Si vous n'êtes pas abonné, n'hésitez pas à le faire. Ça prend 2 petites secondes, ça nous aide énormément. Ça a été un trip vraiment nice, vraiment le fun. Une super bonne bouffe sur le feu. Un petit feu de camp qui a roulé depuis hier. Une bonne nuit de sommeil dans le bois, au bon appel. Ça a été vraiment, vraiment nice. Ma nouvelle toile de coton ici, là, vraiment ça coche, ça fait une job A1. Donc, merci. Merci de prendre le temps de visionner la vidéo. Merci pour ceux qui vont l'avoir fait. Puis, n'oubliez pas de vous abonner. Il y a d'autres super beaux trips qui s'en viennent. Bonne année à tout le monde. Bonne année 2022. La santé pour tous. Très important. Puis, sortez vous amuser. Allez dans le bois. La meilleure place pour être en ce moment. Salut tout le monde.
Bonne année tout le monde. On est le 31 décembre. Les plans ont changé un peu pour ce week-end. J'étais supposé venir avec ma conjointe dans le bois ici avec ma nouvelle tente prospecteur, mon poêle à bois. Puis amener ma blonde, la faire triper avec le chien aussi. Finalement, depuis mardi soir, gros rhume. Donc j'ai passé 24 heures en isolation chez moi à cause de symptômes de la COVID, notre merveilleuse COVID. Donc les plans ont changé un peu, puis même encore aujourd'hui, là, j'ai la gorge qui fatigue en tabarouette, fait que je parlerai pas trop. Donc mon setup pour la soirée, pour la nuit, parce que je passe la nuit ici. Donc ma toile ici, c'est une toile que j'ai achetée dernièrement, qui est en coton Sunforgé de 10 onces. C'est un coton assez épais, c'est résistant au feu. C'est pas 100% étanche, mais c'est quand même assez étanche. Donc c'est vraiment génial. On peut faire un petit feu en dessous, puis il n'y a pas de danger que ça prenne en feu. Donc pour faire un peu toutes sortes d'abris, c'est le genre de toile que je me suis acheté pour l'hiver. C'est grandeur 10 par 12. Donc j'ai fait faire ça sur mesure selon mes besoins. C'est le même gars qui a fabriqué ma tente prospecteur. C'est un gars, ça fait 25 ans qu'il fait de ça, qui est dans le domaine. C'est Canva Plus. Je vais mettre le lien en dessous dans la vidéo. Donc si vous êtes intéressé à vous acheter une tente prospecteur ou des toiles comme ça, des trucs de même, vous pouvez... je vais mettre le lien, là, vous allez pouvoir le contacter puis voir avec lui. Mais ça fait 25 ans qu'il fait ces produits-là, donc il est vraiment sa coche. Donc, on est vendredi 31 décembre. En ce moment, il est 3h15. Je suis arrivé sur le spot ici. Il devait être pas loin de midi. Donc, ça m'a pris un bon 3 heures de monter mon spot pour aller chercher du bois. Puis encore, je ne sais même pas si je vais être correct. Je passe la nuit ici. On a un spot ouvert de même. Je vais essayer de garder mon feu pas mal toute la nuit. Même s'il annonce quand même frais, il annonce un ressenti entre -5, -7. Donc, je devrais être pas si pire. Donc, il est 3h10. Là, je me prépare. Je finis de faire mon petit camp vite fait, setuper ça rapidos. Puis après ça, j'embarque, je starte le feu. Une grosse bouffe de viande de chevreuil. Le chevreuil que j'ai tué, mon gros boc. Grosse bouffe de viande de chevreuil qui s'en vient. On passe la nuit tranquille. Puis on réveillonne dans le bois. Santé tout le monde.
J'ai innové un peu à soir avec mon setup. Je me suis créé un petit rack pour faire sécher mon bois. J'ai mis 2 morceaux ici de travers qui viennent à côté en arrière sur 2 grosses bûches que j'ai placées. Puis je viens mettre mon bois sur le dessus. Puis quand il y en a qui commencent à brûler dans le milieu et à casser en deux, je descends les autres puis juste en mettre un autre en arrière. Ça marche vraiment A1. Fait que pour ceux des fois qui cherchent des solutions pour faire sécher le bois tranquillos, mollos, tout en profitant du feu de camp, ben ça c'est une des solutions qui est possible. Faux filet de chevreuil, mon gros boc que j'ai tué cette année. Si vous n'avez pas vu le vidéo, je vais mettre le lien à la fin du présent vidéo. Donc super trip que ça a été cette chasse-là. Puis aujourd'hui, ça me donne la merveilleuse viande à manger. Il goûte fort. On goûte vraiment le chevreuil. Mais colline que c'est bon. Puis là, cuit là-dessus à soir, là, sur le feu de camp, ça va être mongol quand ça va être bon. Épices à beefsteak pour compléter le tout. Oh man. Wow. J'en ai ben trop. Un 5e morceau. Tu sais que ça va être bon.
Man, ça a l'air bon. Bonne et heureuse année 2022. Bon appétit tout le monde. Fourette comme à s'étendre. Oh man. Oh, c'est bon. Oui. Bon matin tout le monde. Oh, oui. La nuit va avoir été courte. J'ai super bien dormi, mon lit était très confortable. C'est juste que je me levais environ toutes les heures pour restarter mon feu, pour remettre du bois dans le feu, pour tout le temps l'entretenir, pour vraiment qu'il roule toute la nuit. Donc, pas beaucoup dormi.
Mais c'est pas grave. Ça a fait du bien. Je me suis fait réveiller 2 fois par des chevreuils. C'était drôle, je les entendais. On appelle ça un chevreuil comme qui jappe. Là. Il fait un cri d'alerte, un cri d'avertissement. C'est arrivé 2 fois pendant la nuit que j'ai entendu ça. Mais sinon, non, c'était cool. Mon petit setup avec ma tarp, ça a super bien fait, ça a super bien été. Puis avec le feu toute la nuit, ben, j'ai zéro eu froid. Ça a vraiment super bien fait. La seule chose qui est plate, c'est que j'avais aucun bois franc, c'était tout du bois mou. Fait qu'à toutes les heures, il fallait que je me lève, puis que je remette du bois, que j'essaie de le rallumer un peu. Mais sinon, c'est vraiment nice. Hein. J'ai super bien dormi. Puis, beau petit spot, bien tranquille. Puis ça fait du bien. Oui. Donc là, il est 8h30. Fait que je vais pacter tranquillement, pas vite. Puis on fly à la maison, prendre une bonne grosse douche chaude. Là. Vous pouvez voir le rond de feu que ça a donné de le laisser allumer toute la nuit.